Emanyie Jumatato chinsa isato chiabona mogorobo mwancho murigeringo kwariganiye ngomanye buna nara yaya kubwatira nabasaki baito twa kwariganiye asenchera ere yobwekiranu unabereka wateka korwase chinsinyo nye chense ya Kenya nyora buna sensemo ya Facebook na bakogendera gotonyora wetira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watonyora wetira Ndizi TV News na sumutandao Twitter na bakogendera gotweet wetira @Ndizi TV News ere togendera gosanga na boigo kwemanya manke. Joshua utanere tokubwatirana asensemo yebimanyiriro na inchereteriane Evelyn Osero sanga na intwe gwika omwero ngo kwargantia chaka senchira ya bene korwase county ya Kisii awase amateyemo korwase kinyoro kya igonga esa location ya Bumariba meye bunke ya Bonchari ere birero kubwatikana no korwara kwa bana bengeyo amarwaire atamanyekaniti asikorengana n'abayiboli babere bakwerera buna babere baweta kinyagetari au kurenda amaroirayo taraba ga kumanyikana nigo batere buna amaroirayo nonya naboni gabeire ga koirera abana bangebe ya mateyo gusira asibatebire buna nigo bakoiborwa kibare byakorende karbagenderete gukina amaroire abacira asemibire yabo nabono nigo ya mateyo yatebire buna yabereke weta kinyagetari au korigyo bokonyi asebono yaereire nakugania abasamaria bayawe sokya eriyo kubasira muri keito Frida Kerwo na roboti urasubikirano akuiburuya ari nomo okende bono baika katira bono no kana niki kwanza kulinga bisharaiya pako muzo byabwata nase kenyoro kya igonga esa location ya Bumariba ward ya Bumaribe bunge ya Bonchari nigotokumirana no mugaka John Okeyo yole na mayanda magayo gosiria omwana bo asoborere botamanyiri wale no mujano urabera amatuko abana bansire babiri no nera yaje tenera kasira akiyende kanywa wali bonse nabakumwara korengana na ngina nigo bakoibora abana balebuya asekolende bagoikera engaki na gutwara omuchando bukubimba amagoro na kulingaka amagoko batoka nyara abana baitu bagoika igoro ko baike irasi y'ingoro kutakira kya 7 abayo ndiko bana bamakonya gutwara omuchando bukubimba amagoro na kulingaka nigo batemire konyora obogwenia ase kinyagitari kolende bataranyora obogwenia twatemire sana kumaitana ni kinyagitari nyora bagusi lakini waneje bikanga urwaire mbuyi buna kumwira tuwalinga kwa walenge bakamaliyo lakini amaliyo gako itali gukora gasi iklinike kali kera na kuramburwa magoko na magoko lakini tayari tachieti ko faura rambuki korengana no mworokea bwe skuru ya Nyanchogochi nigo akoerera na kiya baberere egetiro asaboroki wabo mugaka Okeyo abagwetera amakongu chinga kibakolingaka amagoko kero nachete ororo no mwalimu ororo skuru eyo nkaigwo mugano bwa abana bakoba exempted kuru ase manyu wako bale family Okeyo wetani ko ngabana umba takeriko gusiga sinkongo maka abandi bako ba absent korende amateyo nigo yaereirwe kubwatikana no bulemerwa anene chinga kibagendete kurwania obureiro bo oikera bono igabo tamanyiri ekikyabairanirie magega ibonga tegemea mugundu chikaba binesi inesi nagachaye batebike no abunku erwanira nanyo na irisi na irugurwe nakuri talia yoka asabana 10 nigo babere basireti obugima bwabo asenchera etamanyiri no yoga tatogosiria obugima bwaye asoboroire botamanyiri nabo igo abamwe aboni go babwate ebimanyerero byoboroire obuyo nanyora tabana bonsi 10 bono babere bakule arafu no yo kanyora nero bwate michando kuo kalemara
nero ikiro yo gatatu bona babande basirite uburwiro bunga botamanye nabo kinjira gitukinga bona yo gatatu igasirire no burwire boli babande bamwabo babwate kurende nkeyo nigo yamenyeire obwoba ase basinyire naki bagokonyeka ono mujando ngiyo naboro muritoga naboro mujando bitubuguru uburu paka bono afektiria bamwabo kuna bono ujo para fono bamatema y'umukino bono naboro jata akorera ko bari yandiri umwana umwana naba bande kwanza gucyanze nabaro bono ona bawo jikanya korana baro naba koraba batama y'agiti zauri umwana umwe nanda abanyo bono nigo baganiriwe ogosirwa erinde kweneke bunango konya bale abana bona bigo kugendera n'ubugima bwabo bwakera lituko yabo konya natakambulinga turuchu mujando ipado na denoro nale konyora konya yani no konya kundu kwalengo nabo mujando yilo konya sumwana agitoka tabana naba abasabi akyanda sibara toke banya gutusabira n'intu so muchito no bakora bona nchi buno mwalimu gakie nali wapi ondo obwate knowledge y'uburere buno ondo oranya aliko konyanjirende okonye family yega asawo igoro ntoliko muri meeting ate konyalikana nabe konyalikana konya abayibuli abayiga nabana abandi batigarete egere banyore nabarabu bakine Frida Kerubo, Ndizi TV. Miyamano murikeito Frida Kerubase oroboti ururikiranu abanyagatari korwase county ya Nyamira nigo bachakire bene umugirobo bwemeremo ne magaga yo kwemrunganya sotana tibanya wakanwa emesara yabo asegeka egetambe bono nigo baganira bamenye korwase county ya Nyamira kugenda koryo bwenya ase county chetana ne county ya Nyamira asekere batayire na tibari koirana emeremo onyamagani yabo tarabaga korgererwa nabo igo wakanwa kibesa cyabo murikeito korwase county ya Nyamira job Monkey noroboti urwaso bwime Solidarity forever, for the union makes us strong. Abanyagitari bakokolera obukoleri bwabo asinyagitari kirense county ya Nyamira mbaraliye gochaka omugirobo. In unprecedented unity, our union, KMPDU, until our demands are met, we are going to join the county government of Nyamira in a lawful and protected strike that they initiated themselves. Bakoro n'umunyakerogo bw'ekyombege kwegerera obwene bw'abanyagitari KMPDU orosagerwa Nyanza Steve Onyango Agre Orwenyo oyoro muliki bw'ekyombekyo mbayichanira eserikali ye county Nyamira ase ogotaikerania amagani abo ayuba bete bakorwa aseri uko gochya serikali ye county amatuko emeronge berenelimo aetire. As far they haven't done anything. As we have been patient enough, we actually, as per the law requires we issue a 7-day strike notice. As we gave the county so many days, 21 days. They have not been courteous enough to us, even to invite us for a meeting to talk about the issues we have raised. And as we have gathered here today, we have actually launched the strike. We will be on strike for as long as it takes for the county to wake up and do what it's supposed to do. 3 years ago, we have patiently and diplomatically tried to solve the issues that we raised in our strike notice. But like we've mentioned before, the kind of responses Nyamira County has given us have been very disrespectful and very contemptuous. Egachamagani abo nogosukigwa ekerogo ky'abanyagitari aho baikeraniriye ekerengekyo okwegwa ebintu bakolera emeremo n'amaganio ande. We have doctors who have been working for Nyamira County for more than 20 years and they are in entry-level job group. The consequence of that is that the doctor is not motivated and the patient is not getting maximum service that they, after having worked for more than 52 hours in 1 week. That doctor is not productive. That doctor is dangerous to you. Employ more doctors so that you can get maximum services. What is it?
Asebate bambale ange kuirana ase obokoleri bwabo onye serikali ngochiere goikirania okogania kwabo. We want to mourn with the residents of Nyamira because these are unprecedented times. We did not expect the county to ignore the pleas of the people who voted for them. We did not expect the county of Nyamira to be on strike against the very same people they are supposed to be offering services to. We want to ask the residents of Nyamira that even as we mourn together, join us to fight this level of incompetence. Join us in telling the county governments that no, this is the right way of doing things. Maga yokorari wakumugiro w'abanyagitari ona maisonsi nigara serikali ya kaunti Nyamira rinde koranga ngetambukiro kibarachi koira korwa senyagitari enene ya Nyamira referral ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Miyamano murikeito Job Maangi asoroboti ororokirano korwase county ya Nyamira togotigana nayo nigo aba Kenya bagenderete kwe murunganiria ogokonga kwobogima nene ase chinga kiechiga ikikeirire abantu wesoya ase byombe abunenchire moyo wekonya ase okwegenderia ekiombe kia mature bodaboda korwase chiro ya marani meyebunge ya kitutu chache north nekemo asa babwatani bekiombe kyo babere bakwerera egatyemerobere babwate asegeka kemyaka 5 iyo rabakonye aso kwenyoreria engeria nekiombe boigo abasbati babere bawe sonani na otani go barachi kubwaterana ase okwenyo ase ogosirana na boigo kwegenderia ase amatukari bosio muri keito dipo nasanya no roboti urwaso bwagare asenchereyemo yo kwegendereria kubwatekana no konga kubugimana uchumi jense ya Kenya ebyombe ao nigo byesokirie elyo gosirana gukwana nababwatani bekiombe kia machua bodaboda korwase chiro ya marani egotoka ebunge ya kitutu chache north ekiombe ketwage jaka senchereyemo yo kokonyana Rokorgerere mabutani ga komentari tukasiri tuko so twachire kurigerere ngibuma gogo togendia ni twaro sabanga marayi baitu asemole andos mugwe kureke na ndemo tokonya semukonya kubatikana no burayi bole ase kiombe kyo nigo bakwene kyanga abantu bonsi inkonyora barobo koreri bole ngaine ase boigo banyara kwerera ekirenga kimirubirie miya babwate kiombe kenge bwate transparency bintu byabambye chogete nabono no ebesa gato guchanga tukwiro yo minto rwarte ebese kumugana eli twachanga ntubwate project yo kugora mna tents je ema ebirogo antwenyorera tosofunika mya tukurukando togwekonyera mna aba member be HBB obora ibora stage no bora ibora straight no bora ibo konya obora yobo ntata tosugume egere tonyore bune birogo bigo kombo ensemo no wekinia bune kiombe nigo bagosegeta o wekinia bene anene asokobeka chisemibosio gochia sabaro kiwa tete tonyore pesanke erabe ke gotokonya gere tokonya ne una mosio wechironi bane mbara babwate chipipiki cyabanyene egere na baro banyare gwe konya egere bakonyera abana babo babegete chisukuru abatsibati boigo tibatigiri maiga asebanyara gwesoke na goso ase kiombe kyo asebanyara koerera obosibore bwokunyerwa egatigati y'abana bodaboda nago getugune kiombe kiga kya mature stage kegaramba bwate barabu gender balance nandi nago getugumono asti group jones bitwe kitokonyora noro ekiombe kigioka kya bodaboda kiga mature stage neriyoka ya bwate omuswati ora boigo nigo babekire emiroberi miya ase myaka 5 eribosio elio kwenyorera engeria yabo semyaka 5 nyorenga nani tunsa twanyorera none nisanisa ose twanyorera noe kere member ya twari pikipiki yaye onde tayo tokandi titache stage kero montondo mata karibu ase stage poro bo monto bwa magendero komenta nayo nigo bereneria mbuya mono gochia somo Samaria omuya Joshua Nyarenchi oyo nyara kubagachira ekebanda maega yogo chandika asegeka egetambe
ekiombeke ekia boda boda twachagete kuri ni Nyasaye agatuma umusamari iguru kwa Joshua nyarechi makori asogotokonya nchina mwakire Nyasaye mbia mono asinge njo ndo amaitose nduchagendeke Nyasaye atuma umusamari mnoyo atokonya asenchera gokinia amagima yabange Joshua Nyarenji Foundation nigo bagenderete gusira abantu kurwa sebinyoro ao. You know the economy of the country terindo ngebuya abo muri abaminto abarabungwa sema bari barabako tema kuno muruja amafuta achiyetegesana bona abo muri abane nibo batachi family they can't access kubeka amafuta sepiri baligiye bese bakuruti family chabe ndagere nende later bacha guchanga kugura libati bagakire shetu twabere twagokonya twagacha state botabori ese tubune twagachira abangana munga na state botabori twagachire nyomba ginko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV kurwa sechiro ya marani yogotoke bunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii elietariane ndipon asanya mbia mono murikeito dipona sanya ase oroboti ururukirano igati aba MCA kurwa se county ya Nyamira ritkuria rero nigo batwarege ikaro anomo majority whip yo igoro muchumbe o South Mogrango Silvana Sosoro eriogo kwanira engana yo komurusia biso mugavana we county ya Nyamira Amos Kimuminyaribo asikere bagoteba nobotumeke obobe nobokoreri obobe gochiase aba 90 wekera okoiwana kwabo nigo aba MCA abo bateba bunanigo bwato mubaro monene oyo orakonye aso kumurusia bisi omugavana we county ya Nyamira amange tigateyona twarganire numurikyo ito Ndemo Stephen rituke rimogo ikomo swada boko murusia karogo mugavana Nyamira Amos Nyaribo goikigwase bunge ye county libera lya siasa ni oligenderete kubwata inse igoro yengane yuo rero ime abosongo niyo gati aba MCA ba Nyamira batwarege karo kia bene kigetambe muno majority whip we bunge nene Silvanus Osoro abaisimo ba Nyamira bakuongozwa na deputy speaker wa Nyamira ama no acting majority leader ito wa Nyamira etwarangira niko manyanga ngikere Nyamira kiagera ntugate program yokotaka nga 20 tukwandira samo sitsangi zangani twakuona mangana Gusii bante biri barawe betade go impeach umugavana Nyamira ande bayira sasa babu chinyinge sana bakwane ulechi gitari bakwane ulechi para bakwane ulechi beza chisirite mangana mange sana mbaya kuwa naro mange ago kere kuri yo kuba tinamba gitega kuranga janire ba bebangire ande gente kibere okereta man korengana na aba MCA abo nigo baremete bunamba bwate birenga no mubaro isaine ko moino kya Nyaribo kurwa sekerego gie county. Who doesn't know it's only in Nyamira that somebody can launch empty boxes in the name of medicine? And somebody shamelessly admits in the Senate that it was more of an oxygen than drugs. What a shame. Who doesn't know it's only in Nyamira that somebody has not completed the headquarters for the last 10 years? Other counties, that's a forgotten case. Iko ba kontia mario ko gakina cha Nyamira. Omugabo no itakanya launch. Ngai mwere ta mario ko to guchoto bole. Ekron ko boli to ko bolia. Na ba imsi abandi bale elected. Omugabo na gatenena agatebanga igakagetina mario ga launch kumbe ne chipox tibatembeo. Ikini ke tukioko ke nene. Ngoine ro monto mobegete bosio. Nonye chinga kichiasukire Silvanus Osoro ni gaba soroira ba MCA ba Nyamira kwali bagachinkwana kolento ko iwana na ime Nyamira egenta ba MCA batebire gya etirune chingaki akirene na batebinga muna pa konya kubange program yeyo bateme go embrace bakwanera ne na barayi bateba magendre ndo magere di program yabo mugabana nere nigatenga tunere tirikonyegera kero montaire enkoro ya yense baire enkoronse mugavana ire enkoronse bacha baikaranse baigwana nyamba kuwana kyara ndo chinga kero muntu akoranga ne bange kyara kaudi ya sebi na alori be bange risigire chitisa chitakiyo narige bara bange sana alafu narige lina ebintu babugata koranga mbe bange take bwate bintu very substantial igoro ya
bintu biri violate constitution yetu ya Kenya etu abatebia bateme gukwanirana abanyena asa abanyena kero muntu libereria muriro ikone kuchakire koba oendense intuli ko chikomorigia gavana karanje ko tulige kansa na intwe imamambi kitu abekire kina gito ndo tayari kumategera aende ilinde kama yetega kugenda gojo osio amanyina mangana kya ko chikwera ni yale seni ege kogera oto no manena namba sto bwate chisaine choko skigavana ko chase senate ndo bwate bobo bonds ndo bwate bobo tamuta mushire chons na wotwegere temana senate governor mto so I'm sorry to tell you na niko sigete lakini I'm sorry to tell you na governor we kare Koripotegia igitaseni kia Ndizi TV ilietaliane Ndemo Steven. Miamono morikeito Ndemo Steven ase oroboti orurikiranu togotikana nayo nigo okoboria kwa ruri guchase umuchumbe bwebunge yabo basi Innocent Obiri goikia engana yoko bagwa kwebunge yabo basi ko bachibunge ibere ase kamati eyetendrete chingwana gati ya serikali na baigo ensemerie kwa mereria serikali eriko konya obubagi bweni bogo korekana ase nchirere ngaine ase ebunge yo ayangorengana na Kevin Ogechi oyore omwana siasa kurwase bunge yo yabo basi oyobere kago kwanera igoro yoko bwato kwa kwechibasari ase chiwodi aimeye bunge yabo basi igenda tebire buna chibasari echo tichiabete chiko bwato kwa oseti chira bwato kwa ase nchera ebwenerete anene nigarro kanirega komomochia omo MCA we wodi yabasi Central Henry Muracha obaskuru mutondo mate paka suborogoro tojo wamo tomenye to iwana ine tomenye to anchaine babaske ko kubutura nukabere atoko request mo jumbo itobiri ayegende kyo moson na gari tonyore goja county na babasie bakabere ne utosa irende yons nyamaje division yetikana nyamaje division na sameta division aina rango sabomo pongo biri andonsi asare anyakore airo moson erinde obasie uturanu ekre pasarie goja bono ngaya chire pass central abana ba pass central moisimiwa na liako nyora isi ya time abana baito basome nategereire na atari pass central na chire gotegerera ubugambi boro bwatwariro botutukanu ikera bwatwaro botutukanu parents regional teyo nonyenenge ekira bana bagucyangira unaga kwanyora nuge cyo gucyanga gocha ngwanda sawa busanza moino na monyora nibono mokwe bolingi motari koletera umuntu bwanga nandole na inkerengaki ndagacha itonere ya mogotero cha wango request omo ismi wana remораcha oyidweta maskania manene na romo chumbe opa central edaraje engachi omo ismi wa mokwango nanye bekerete chibesa nere tiga konya bantaba banyora bantu baita swagweta usibona mbobe ta negento kende como te vivo gambi buaye akole parents regional ongena bana go changira tiga changira bana bonsi pe papa central na mangana ye basari ya rweu na igura bana bachire cy'skuru mbali anyara basari yecho antu bamindu tiga aba moismi wa bwatrie ali asato mireje chekigoji abana bonsi pe banyore togotigana nayo nigo tukurigereria mangana yo abirika okorekana isko yorogongo rwa Gusii agwasaba Kenya bona barachikonyora obugwenia asenchera yobwange nabo igo eyobwororo kegima ayamagega yo muraiwense Dr. William Samoei Ruto kobwatuke binde byo biratumeke asobokoreri bwobochenu asaba kolie mirimo bobochenu ase binyoro imeyo mucho Nairobi egetambukero atebire bunanigo kirachigokonya goikirania obokoreri bwobugwenia borobia ase abananchi bonsi muri keito Josephat Hamisi noroboturu omuraiwense Dr. William Ruto litkolia rero niganyara kobaga kora omoyega onyara kobago koreta abogwatani ase sector wa chenu elio koena na amaganio yera chikobaga koganigwa amona bakori emeremo ase sector wa chenu abagenda tukoba gutenena ebinyoro ase county chonsi emerongo ene na isano na ibere. And I have made a commitment to our governors that they have my personal and they have the national government's support as they work tirelessly
to make sure that we keep our country safe from disease. I want also to assure our county governments that they have our collaboration as we deliver to the people of Kenya. My commitment, the commitment of the national government, is for us to succeed as a nation. It doesn't matter who takes the credit. Whoever wants to have the credit, they can have it so long as we deliver public service and we deliver on this health commitment that has been elusive for many years. I also kwana somo yegoyo nigo William Ruto boigwa nyareko ba kwenekeria abakenya banyareko ba gwikira na ororo buna eserikali ya ikobwatrana mune bunge nene nichikoba gegwetia chibil echira chikoba chiko segeta anene sector bachenu rinde enyareko ba gekwegendereria. I want to thank our members of parliament. They have been exemplary. They have worked with us. They have made a commitment. They have already interrogated all the bills. I am happy that they are going on with public participation in Turkana and in other areas. And I want to assure Parliament that the executive, both at the county and at the national level, will make sure when the pieces of legislation become law, we will ensure that we keep our part of the promise to make sure we deliver health at the very bottom to every Kenyan and be organized from the dispensaries to the health centers, to the sub-county hospitals, to the county hospitals, and also to the referral hospitals that we have across the country. Gatia barai abanyarako bagwikirana somo yegoyo nomo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi oibo igonyarako bagakogokera igetambo koro eserikali ya Kenya kwanza nyareko bagekoira iliyokwana kebuna ya nyareko bagegosira sector yobachano wa Kenya. Na sasa tuko hapa wewe kuzindua nafasi hii, wahudumu wakipata vifaa vya kutumia kusaidia jamii zetu. Hiyo ni heko kubwa kwa hii miaka 60 ambayo tumekuwa huru, na tunataka tuseme kwamba tuzidi kuwa kitu kimoja chini ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, tukishirikiana na magavana wote ili taifa letu lipate nafuu. Today will be a driving force behind healthier communities, and their work will undoubtedly reduce the burden on our healthcare system by preventing diseases, promoting healthier lifestyles, and providing vital support to those in need. As such, county governments remain fully committed to supporting the CHP program through allocating resources that will match national government allocation. As Boigo omwaziri wa Bachenu Susan Nakumincha nigo enekeria abakenya bune bitambukiro bya serikali ya nyareko bekwira anana sector yo Bachenu no kwenekia bune nyareko begotanga okwambukirwa kwa moroire na boigo okiana ligo liri nene eligendete ko baligo tumeka anane chingaki abakenya bagendete ko bakonyora oborwali akurwa ase nyaktari ao in primary health care, afya mashinani, and empowering community health services, which we rightly call afya nyumbani. As a ministry, we aim to promote health and prevent diseases rather than fighting them, which will in turn address the increasing healthcare costs. The shift from curative to preventive and promotive care is not only a smart investment, but also a guarantee massive healthcare improvements across the 47 counties. Kuripoti kataseni Ndizi TV Eliterane Josephat Amesi. Mbiamana umurikeito Josephat Amisi ase oroboti ururikiranu magegayo gochoro kwaye Ranson Mulele Inkonga abuna omosoire omonene bwa serikali nigo litkoria lero abakagotiani wabene eryo gochaka obokoreri bwaye ase abananchi nomuyego korekana ase nyomba y'oburai ya State House me mucho Nairobi oyobo kwaineki wa numurai wense Dr. William Samoei Ruto ase Mulele abagakoria eira yogochia kobwaterana nabo ne sector chionsi asogo ikirania obokoreri bobwenerete ase abananchi. Ladies and gentlemen, Your Excellency, sir, this state ceremony is convened pursuant to Article 74 and 157 of the Constitution for the swearing in of the newly appointed Director of Public Prosecutions.
The constitutional duty we honor by way of this swearing in is espoused in Article 74 of the Constitution, which states as follows: before assuming a state office, acting in a state office, or performing any function in a state office, a person shall take and subscribe to the oath or affirmation of office. I, Ranson Mulele Ngonga, do solemnly affirm that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Director of Public Prosecutions, that I will at all times and to the best of my knowledge and ability protect, administer, and defend this Constitution and exercise the constitutional functions entrusted to me with a view to upholding the dignity and the respect for the criminal justice system of Kenya, having regard to the public interest and interest of the administration of justice without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice. Ukwana waigo chinga kiaine kia ogotiani wa kwaye mulele nigo omunachie bino monene Martha Koome abaga kumugania abega kwerwa asogo ikirania obokoreri burubiyana otana nigo baraje kubwaterana asensemo yebigambero na baigo chinsemo chionsi asoko ine kia bunariaganire abeire kawe ikiraniwa. I join in congratulating Mr. Ranson Mulele Ngonga on your appointment and swearing into office as the 3rd Director of Public Prosecutions in our 2010 constitutional era. Mr. Ngonga, you assume office of the Director of Public Prosecution, and for us this marks an important transition in the justice sector and in our nation. It is also notable that you are assuming office after a very transparent and meritocratic appointment process that you went through. And for us, this speaks volumes about your capabilities and the promises you bring to the justice sector. On behalf of the judiciary, together with the broader stakeholders in the justice sector, under the auspices of the National Council on the Administration of Justice, NCAJ, that I chair, we stand ready to welcome you to the family of NCAJ and to assure you that we will collaborate. Umuwaziri bw'obonchoreria Moses Kuria nigabaga guchakia bene obwagachi bwa Industrial Park Emanyie County ya Mombasa okwana chinga kiechyo Kuria nigateba nanigo barachi gotumika ribaga rie county ya Mombasa asogokinya uchumi imeyense ya Kenya nigo baigateba nababekire emeroberio yo guchakia emeroberio au ya magendero erachi gokonya asokoreta chibesa imeyense ya Kenya kuirera ogokina kwa uchumi asaborira bamenyi korwase county ya Mombasa wetuma na wegotwara obwamate obuya eliogo konya asokoreta amagendero imeyense ya Kenya. Mimi niko na maono ya hii eneo la pwani, vile tunaweza kutumia hii pwani kuamsha uchumi ya Kenya. Upande huu mwingine pale Ndongokundu, pale Walikoni tumepata wawekezaji kutoka ile banki ya Afrika inaitwa Afrexim Bank ambao wanafanya hizo viwanda, wanajenga bandari mpya ambao hatukuwa nayo, na pesa zao wanaweka huko. Hata SGR wamekubali kufanya extension ya SGR itoka upande huu kilomita 11 mpaka pale upande wa Ndongokundu. Bilioni 150 pesa ya Kenya wananiletea. Leo ukiniuliza hizo pesa sina. Kwa hivyo kwetu tunasema mtu anaazima moto pahali umewaka. Kama hatuna pesa, mimi nimeenda pahali watu wako na pesa. Upande wa Kilifi tumeongea na wawekezaji tukuwe na badala nyingine ya madini pale Takaungu, na hizo ni pesa ambazo hatukuwa nazo. Upande wa Lamu vile tunajenga special economic zone, tunapanua bandari ya Lamu na pesa za wawekezaji. Mimi nikienda huko, story yangu ni moja, kuwaambia wawekezaji
kama kuna pesa gukwa na chinga kecho nigo mugavana we county ya Mombasa Abdul Swamad Nasir Sharif abagakogokera egetambukire kyo na kwegerera serikali ya county ya Mombasa asogoteba bunani go beroberetie ase ogoikirania amagendro nigateo na tibarie keminano ne serikali nene korende nigo barengete goikirania aliaganeirie ase abamenyi ba Mombasa ase nchire ya moyo gokinya uchumi nonyana boni gateba egento gekwirana magega magendro no gotabwatani wa kwa barai ase mirobero au ya magendro askiriaganiria barai bonsi gochamo na gosange birengererio erio gokonya goikirania magendro asaba na nchi bonsi. Hamna mtu yoyote anakataa maendeleo. Hamna mtu yoyote anayekataa watu na mji kukua. Hamna mtu yoyote anayeweza kukataa jambo bora ama jambo zuri. Kile ambacho kwamba hatukubali si matatu lakini ni mawili. Kwanza, kama viongozi kutohusishwa na usijue kwaendelea nini. Hata ng'ombe ukao unataka kuweza kuwalinda ng'ombe na mbuzi na kondoo, ni lazima ujue pale mbeleni kuna kichaka ama kuna mimea ambao kwamba watu wataweza ama wale wanyama wataweza kula. Ni lazima ujue mto kwa upande gani. Sasa ikiwa wanyama Numu waziri bwa mache Kipronorono nigacha kiabene egetengo kiabobisa boborendi asensemo ya mache imeye county ya Garissa mnenchire ya moyo gokonya gokora oboibi na boigo obusare bwa mache ase ensemeyo gukwana chinga kiecho nigateba buna okuganyo konene kwa mache nigokore ase abamenyi be county ya Garissa na igo oboibi na boigo obusare bwa bere bokorrekana ase kerengo kyaigoro ase keria bwatokirege kurege tindi gochia sonde bwensi orabe konyorekana na oteba nigo arachie koimokeriwa egetambukero egetindi korengana nerichiko nigo boigo aganira bamenyi be county ya Garissa bonsi kwenekia buna ngwakana bare bango asenchira ebwenerete. The demand for water for Garissa County stands at 63,000 cubic meters per day, but currently we are on 30,000. It means we are half. But the 30,000 we are giving to Garissa County every day, 45% go to waste. In what is called non-revenue water. And that is why we are here today to launch a water police unit, to rein on individuals who are supporting this water infrastructure and disturbing the county government when they are collecting the revenue. And anybody found to be destroying damage or in a way supporting this infrastructure, going forward, we will meet the full force of the law. And all the cartels, the water pushers in Garissa County, there are more water pushers in Garissa County than the Jumatatos. That tells you that there is a big problem in this county. And I want to warn all water pushers. If you are illegally getting water and destroying the infrastructure, your time has come to an end. We will not stand as national government. Provide resources to the county, and then they go to waste. And I'm directing the county commissioner and the critical infrastructure protection unit, together with the intelligence team in the county, to rein on all individuals, even those who are not paying for. Egati abarai korwase orogongo rwa Western bakora wano yo kabero mugavana we county ya Bungoma Wycliffe Wafula Wankamati oyebo igobo yo bwanko igago so kunganya korwase kiama kia ODM na gosase kiama kia UDA nigo babeire bakomochia abarai bari bakobwatuka chingwa na chitawenereti go chiase omurikyo monene we kiama kia UDA Cleophas Malala okwana chinga kiecho nigo bamwegereire Malala na goteba ekerenga kiaye nigo kere ekia na na bali bategeneti oburai bwaye nigo batageneti oburai bwe serikali ya Kenya kwanza inse oburai bwaye Dr. William Samoei Ruto nyora nigago cha magega ya Malala akoruo kugania ebyama biribira sensemo ya Ford Kenya konganya gosekia ya Ford Kenya na boigo ekiama kia Amani National Congress konganya na gosoa ase ekiama kia UDA. Mimi nikiangalia vizuri huyu mheshimiwa Malala ana baadhi yake. Yeye kwanza alisimama kama MCA Kakamega. Akakuja baadaye akasimama
kama senator na akapita. Baadaye amekuja mimi nikisimama ugavana natetea, yeye akasimama ugavana Kakamega, hakupita, lakini rais akamuita wakaanza kutembea pamoja naye. Na watu hata hawana heshima na Secretary General wetu. Mahali wako huwa wanatoa matusi. Wanatoa matusi kwa UDA, wanatoa matusi kwa Secretary General wetu. Sisi kama watu wa Mount Elgon tunatoa notice ya kwamba lazima tuwe na heshima kwa SG wetu na tuwe na heshima kwa chama ya UDA. Nataka kuambia watu wa Bungoma, sisi kama UDA hatutakubali, haswa mimi Dan Wanyama, nataka kuongea kwa niaba yangu. Sitakubali mtu wa chama kingine chochote aweze kutoa matusi kwa rais wetu. Nekiombe ya Kenya Bureau of Standards KEBS nigo kiariganirie omusangirekano ime yomucho Mombasa asekerenga kyogo kwanira igoro yo gukinia obonchoreria nabo igo uchumi mense ya Kenya anene korusia gosego kwanira igoro ebitango igoro yo korusiwa kwe bitango asensemo yobonchoreria egati ense ya Kenya nabo igo chinse chesko. Main aim is to ensure that we are eliminating these technical barriers to trade and that one member of WTO is able to trade with the other member of WTO without a creation of these technical barriers to trade. Kenya being an agricultural country, we trade or we export various agricultural products into other countries. So, for example, if our destination countries for trade have restrictions on particular aspects of the products that we are producing within our country, for example, the flower industry or the horticultural products, it means then that our traders will not be able. Mwanchi murigererio roboti oruna rotoira ase omotimoko erio tokoira na tosasensemo ya kabere ye studio tomanyore Victor Sultani Obangi atumanyie bunana raya twariganeretie imeye manye chigosori gobono mwanchi murigereri tobasa buskare. Mwanchumuriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wasoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyogwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Mugoroba mwe mwancho murigeria we TV ya Ndizi TV ngo kwarigania ase Emanyie chigosori magayo kwemanya mange kurwa sensemende ye studio eriterane ngoro kwa Victor Sultani Obangi aye Emanyie chigosori Jumatato ya lero tochakero kurwa ase sukuru ya bamura ya Nyamagwa abwase abarokigwa benyorera abiyegwa au kurwa se abarokigwa abakoro beskuru eyo bakoragwa Nere Gerald Kirianga abarokigwa babakoro nigo bateruna ekirenga kyabo gyo kurwa bakonyo bwo gukya saba kinkoyo beskuru eyo okene kinga ngo kinyabare omupira w'amagoro ase eskuru eyo egati yabiria banyara ko bakorwa gukya eskuru eyo ngamone chi uniform cyo gwakira omupira emepira nabo igo ebinto binde ebyo utumeka ase omupira wenkoyo.
Inkuru kwa Gerald Kiriama. Na lengo somaga imiaka iri mikora rweta mwaka 1989. Na wako mupira na kubwate gole skuru yega. Ekara tu ansa korengere tukoranga mupira ugusubiranirense. Tukarengere n'abasani bana tugatenga tiga tuira nasi twachakere to mupira na chakere to mupira wane egetiege. Twakora tia tubagurira abana baiga chianga cyo bako mupira socks. Tubaretere mipira tubakwanire. Egere bamanyenga amasomo kerasio katali arara koe chibese ng'elie karwa kole school. Ego tutaitenga abana baiga tutware team Gusii United nero Shabana nero bacha barora abana bako bago train karwa bwate mipira ya school barora na barora ngo mwana yotigato itikoimo Shabana yacha ya train ligaiga yaba chinguru chiringa kina inje kana bonda akere team eri ekiagara umupira uiranirense gusienga kitu akinde twari wako mupira igorenge bono uiranirense no kwera nanse no kulinga bible intwe twarorire nga abana ko gosoma kwa wetera matemu nalyo konyora chibesa nchiri sama somoka nabakonyora chibesa wetera ase omochiaso oli wanchite ko kwa jenderere pako mo eligo nababwate chibesa nonora gokwana chinga kecho aboro kigwa beskuru yo nigo bairaneri ngambe mono gostia sekyombe kyo kyaboro kiwa abakoro soko ene kibuna ngosira bale nabo igoko babo semia bwoko ene kinga ngo tumeka bale dibagali abo ase skuru buya ale na masomo yekirasime nabo igo mwalimu monene bweskuru yo Nyamagwa Boys High School manyekene tumuna Jared Munyancha nigo ayena kyago sairaneri ngambe mono gochia saba wanafunzi abo soko ene kinga nkoinyora bale ase barwete eri tankoro kuchare de Munyancha mwalimu monene St John's Nyamagwa Boys High School ngwa kerabu ya mono asabana bali abakoro be school ya Nyamagwa Boys aseri tukoria rero batuma oyo mobo Gerald Kiriama olente donation olente che uniform ya bana baguchesera umupira football chiseti bere chiagerire abana ba bero nomo kwa bune school na intubuna school ya Nyamagwa Boys abarimu board of management edogote basanta na to Gerard and his team aso ko rengeria otuare function bune school. My name is Okot Calvin Sodiambo. I'm a student at Nyamagwa Boys High School. I'm from 3K. First of all, I would like to thank the visitors for donating for us the jerseys. We really appreciate for what they have done for us, and we shall work hard as our team is going to participate in different games activities. And also to the other teammates, we urge them to keep on practicing and be disciplined. Na socks zake 18. Omubunge onyaribari chachezwa Hirjanda litkoligoro nigo achagetie bene egekombe gose tournament ya National Government CDF ase ebunge yogo kwana chinga kicho mubungo yiniga ene kiringa nachikogendera gosira chigosori asorongoro asoko ene kinga bonsi ngamona bagaka nabangina nabasae bonyaralibe baleri bagalia bene liyo kwenyolera ama yakorwa aso chigosori okwana chinga kicho MCA bwensemo ya Ivenosti Varika nigo amwenekeretie okumusira kwaye chingaki agenderete ko bakorera abamenyi bensemeyo amagenderero inde kende yose nyakonekana yani ndio sana piga pa Mheshimiwa Zahiri Changa lazima aweze kufunga penalty hapa. Haya anakuja piga pale anafunga penalty. Everybody chache tuko sawa. Tuko na these are talent and these are some of the things ambayo tunataka tuhakikishe tuwasukume mbele ama namna gani. Bas mimi sina mengi. Nataka tukisema asanteni sana kwa kukuja, kwa kufika hapa. Nimeshirikiana na ndugu yangu Mheshimiwa Steve Arika. Tumekuja pamoja na yeye tushirikiane tuhakikishe tubadilishe mambo hapa vile imekuwa zamani. Tunataka
watu wacheze mpira. Tunataka hata wale walemavu wawe wakicheza, tukikuja tukiangalia na tuwapatie zawadi. Wamama pia wale wanajua kucheza mpira tutawapatia nafasi. So we are going to do a lot of things. Hata nilikuwa naongea na ndugu yangu Mheshimiwa Steve Arika, nimemweleza na tumekubaliana kwamba tutapanga, tutafute timu ya Nyaribari chache combined. Tuite Shabana wakuje hapa wacheze friendly siku moja, one of the days, so that timu ya Shabana wako kwa Premier League, hata hapa Nyantorago wakuje wacheze na timu yetu. Naturumega yao ebe butuku ebe mugaso aseyo toko nyigaruchi. Yakogera Mheshimiwa Tebirenga etigeko era ebintu natete komatebi nanyora nero kontebi. Ngekigeko era ngekombe kende ngero kebocha abantu bakala 2.5 million asingeti. Abantu bibere ngezo nabasabire korama saisi mono watingana nayo mwancho murigeria ase eligiria ya FKF Premier League na boigo National Super League chigo sorry ao nchaya negatigwe lituko ligoro igati abo ase ligi ya National Super League timu ya Mathare United nigo yabaikora tuchigolibere asemo timu ya Vihiga United Nairobi United ekabaikora Kisumu All Stars chigolibere ase liga na Aliesagero chinga Kivihiga yaba liganetie Damba Patriots egosori yokaera makali yegoliemo asemo nsemo ya Mara Sugar yali kubaligania etimu ya Migori Youth egosori yekaera makali yegoliemo asemo ase chigosori cha Kenya Premier League timu ya KCB amona Bandari chigatingo Bunyansi bila kubekana goliende abo ase timu ya Muranga ya ikoletwe gose timu ya Muranga yaikoletwe na Posta Rangers egoliemo aserige na Lesegero Nairobi City Stars ekabaka Nzoia Sugar chigolibere ase eyemo Ulinzi Stars ekanyara kobake gosoria na Sofapaka ekabaka egoliemo ase liga na Lesegero timu ya Kariobangi Sharks nigo yabaganitie abanyankongo mara 19 Gor Mahia abo ase gosoria iyo yaherete makali yegoliemo ase emo twerorera. watu mwanchu muliga kurwa sensemo ya Emanyie chigosori kurende tumirane a sensemende studio insita kitekemo to yako musmari na Evelyn Osero. Yes. Na ikira. Karibu sana. Biamona. Maite ase amayale ra yechigosori. Nyamagwa Boys High School. School yane. Timaiti ngaba murabo ngaiba yete iga bakagora chi uniform matantebeti na inche. Ndabona bakagora chi uniform knowledge pay sana. Na inche nanga una mente te wate angambali irete 18.
ariko menta chibe 20 na bondo che ariko bwenera lakini engaki eyo nje nariko gosali enkoyo ariko gosali mupiro koro kunga hockey tumaiti ase high school gosali kuwale gosali samagane gosali abutoya korende egosori ekera baro kibagusirwa mangana ichigosori ase chikuru nerebia tari amasomo ke kero bago kore ibinde isikubu na chigosori ngogerere nonye amonka iguka Gerald oyo olenga murai wabu ateba ngaba iboli ase bono ebaligereti abana baba beteretinga ekerasi nakyo mbaro chibabo Helen Obiri aba bakogwachi million kororanda baibori bando muibori aute umwana na togende skuru chigo kosoa imangana yicheso yendo bere klasi mosome tamete nakyo mwana ise ko bere klasi megosoma rio kanaro taringi umwana bwente ku refreshen oendari okora masoesi igo nga masomo kataise talanta ya enera ase chigosori echina bachichache komokonya mono lakini beono abana balero bakorana koka bakwenda chigosori webire asensemo ya masomo nege kogera aborokia barororo gasi abono koeneki abana ba balance ya mangana ibarengana ni chisemi ne chigosori igo gwanchirenga masomo kataisaini lakini ne chigosori tari asekero monto baroro bate chitalent monto naro maitino mubetereria so ase mangana ya michezo takonyara buna ya igo tabiteretigo ya enche nare ngasho chigosori wancho boligere nara yo twagwate korwa Emanyie Jumatato to wakirangambia mono asogochora COVID-19 na bari bonse baba gutubwatia asogosangirira mangana na kuyarigania asenchera ere yobwekirano nigo tokubakirangambia mono boli bonse baina kinga aikira iganga mona captain 001 sense moya Emanyie chigosori na chiripota cheito bonse pi sense moya Emanyie rituri yaro ngotwalenge na Joshua Auta na sense merio koenekia chibicha nerio gicha wikere nigo arenke Petra Mukeira kole na bange bara sense moya Facebook tutanyare gotsoma tukole gatubakire ngambia mono asoko enda gutubwati ase mitandao Facebook Ndizi TV News Digital aso mtandao YouTube nigo ratonyoro wetera Ndizi TV News na sense moya Twitter @Ndizi TV News nyoranga naboko ya soma yaiga amona yanda manga se website yetu www.ndizitv.net mancho murgere ritwanchire to yakorere gaiga asenchera ere yobekera nyona kana ritkoria Jumatato nigo togo kumanyia ime ya Emanyie Jumatato iri tariane Evelyn Osero Eliane Victor Sultano wangi buna butambe ipo siku tuzidishenia